Akibat diterjang angin ribut, atap rumah tingkat 2 milik warga Jalan Mahligai kilometer 7 Gang Agus Salim Kabupaten Banjar ambruk diterjang angin ribut. Peristiwa yang terjadi Minggu malam atau malam Senin sekitar pukul 18.30 WITA tersebut untungnya tidak menelan korban jiwa. Saat kejadian, sang pemilik rumah yang diketahui adalah seorang kepala sekolah di sebuah sekolah dasar di Banjarmasin tidak berada di tempat. Saksi mata bernama Khairin yang menyaksikan kejadian itu menuturkan kepada koran Banjar Channel sebelum terpaan angin ribut menimpa rumah tetangganya, sore hari itu terjadi hujan yang sangat lebat. Ditambah angin ribut disertai bunyi petir silih berganti menggelegar. Berselang 1 jam, hujan dibarengi angin dan petir semakin dahsyat. Tiba-tiba terdengar bunyi seperti bangunan kayu yang sedang runtuh. Ternyata, atap rumah bertingkat yang rencananya ingin direnovasi itu ambruk kurang lebih 12 meter dari atas ke bawah. Oh, jadi atas itu karena bukan ulin balah. Iya. Nah, terus yang menyebabkan apa angin ribut? Bukan angin, lawan kada ulin di atas. Anginnya pada waktu itu angin ribut ya, Pak? Angin ribut. Oh, enggak. Berapa jam pada waktu itu Pak angin ribut, Pak? Sejam paling lawas. Sejaman paling lawas. Angin ribut tuh setengah jam sampai. Enggak. Sempat kaget ya, Pak? Terkejut, Pak? Iya. Enggak. Sempat keluar orang kampung lah, Pak? Kada punya sanja lawan angin ribut ini kadang-kadang Kadang-kadangaran. Beres-beres tuh kadang-kadang. Jadi pian jalan mendengar. Iya. Enggak. Apanya rumah ini laos kosong kata, Pak? Lawas kosong 6 tahun. 6 tahun. Ampun, siapa rumah nih, Pak? Ya, kurang tahu untuk dalam. Cuma kita kurang tahu kan ya. Oh. Rumah ini tingkat 2 Pak lah. Hendak tingkat 2 rencana tuh. Oh, jadi memang rencana dibangun. Iya. Oh, pas anak dibangun tiba-tiba kalawasan Terbengkalai modelnya. Terbengkalai modelnya inggi. Lalu akhirnya dapat jabuk kira-kira Pak lah. Jabuk mana kada ulin. Kada ulinnya kayu Pak lah. Ulin tempat aja abah. Ulin tempat jura Bah. Tempat lainnya kan berait. Berait inggi. Saut lah ada kekanakan yang lewat tuh siapa? Ada ini sanja Pak. Sanja jadi sunyi orang tuh Pak lah. Malam lewat. Jangan lewat Pak. Inggi mbahnya itu orangnya saut kiau lah mbak itu kesini. Mbahnya itu orangnya saut kiau kayak itu mbak itu kesini. Kiau bisukannya datang. Bisukan datang. Oh, jadi orang tok dalam Pak lah. Tok dalam. Pegawai kan apa Pak orang? Pegawai jadi guru kepala. Guru kepala. Anaknya jadi polisi. Anaknya jadi polisi. Kepala di mana? Guru sekolah mana aja? Tahu cuma kayak itu aja. Anaknya tuh polisi mana aja? Ada kurang tahu juga kita semalam aja panggil kan. Enggak. Polisi aja. Enggak. Tuh hak sudah sih din. Ampun rumahnya. Kada omnya itu paling 65-an. 65-an. Paling. Enggak. Ngarannya tahu lah pasti din. Kada tahu juga. Tahu juga lah. Jadi siapa nama madakan non sidin malam rumah sudah hancur Robert. Iskandar gitu. Iskandar itu siapa? RT kita kah? RT situ sebelah depan. Itu Iskandar itu jadi di PR. Oh, Pak Iskandar. Jadi sidin madakan lah. Berarti gitu. sidin tuh kira-kira kawan juga kalau anaknya tuh kawan sekolah. Oh, kawannya. Kawannya sekolah Pak Iskandar tuh lah, anak-anak Pak Iskandar tuh. Iya, enggak. Pian sama ngaran Pak? Khairin. Los tapi begana sini. Sini kah? Enggak. 12 tahun lebih dah. Ya kurang lebih. 12 tahun malah. Iya. Iya. Pasca musibah tersebut, pantauan koran Banjar Channel di tempat kejadian Jumat 20 November 2020 tampak 2 orang laki-laki sedang memperbaiki atap rumah tersebut. Menurut informasi yang didapat dari kedua orang tersebut, rumah ini ternyata sudah lama tak berpenghuni alias kosong. Leon, koran Banjar Channel melaporkan.